بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي حمده أهل السماوات وأهل الأرض طوعا أو كرها، فهو المحمود الذي في كل حال وعلى كل حال، وهو المحمود الذي بحمده تتفتح أبواب الخيرات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الفوز والنجاة من النار، وشهادة التي تنجي قائلها من النار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك وتخلق بأخلاق يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna manga palanggungan ku ha pag-iman, manga kiyaulungan, kiyakasihan, kiyanungnungan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Muna hitukbal natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in salaggu'-laggu' pagsarang-sukur. Amu in Tuhan tagparihala' iban tag-atasan sin katan pakaradjaan natu'. Sali' da in ha lawm kauyaya iban ha lawm kasigpitan, ha lawm kahayang, in ini pakaradjaan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Salawat iban salam pa panghu' natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, amu in nabi pilihan, nabi nagluwas lungsad, nagbanda' kātu'niyu sarta' namandu'i kātu'niyu ha tungud sin pakaradjaan. Supaya in tiyap-tiyap dayn kātu' di' malawa' in angad ulat natu'. Supaya in tiyap-tiyap dayn kātu' di' malawa' in angad ulat natu' amu in kapagsusunan natu' in dusa natu' pa hadarat sin Allah. Manga nanaynghug, manga kimikita', kataw-taymanghuran namu' agama Islam. Ha bihaun pangayuun ku kaniyu in maniyu'-tiyu' waktu amu in pangatayan niyu sarta' dumungdung kamu marayaw ha tungud sin pakaradjaan, supaya in tiyap-tiyap dayn kātu' kaingatan natu' in dusa natu', in subay natu' pagsusunan pa hadarat sin Allah. In kariasali sin manusiya' asal sadja in kitaniyu magpakawak dusa pa Tuhan. Wayruun in dum iban sin adlaw asal kitaniyu nakawak dusa pa Allah. Wayruun ha lawm sin 24 jam bang bukun kitaniyu nakakahinang sin kasallaan ha tungud ha sara' hukuman sin Allah. Sabab awn masul bang kita kapaguwaan hukuman agad kitaniyu di' makatayma'. In ini dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala bang hukuman piyaguwa' kātu' sin awn da isab dalil manunjuki. Hatakkala di' natu' matayma' mahinang tikduwa na hikapagdusa natu' pa Allah. Bisan pa in kaawnan limabbaw in paldusahan natu' pa hadarat sin Allah. Amu in dusa di' na sa masaypuwa. Amu in dusa di' na maitung. Hatakkala bang pagsusunan sin tiyap-tiyap dayn kātu'. Bang itangis sin tiyap-tiyap dayn kātu' in dusa pa Tuhan. In Tuhan ta Rabbul Alamin, bayng ulungun iban bayng ampunun ha manga ipun niya. Adapun in kahalan sin pagsusun sin pardusahan in subay awn siya sabab. In subay in tiyap-tiyap dayn kātu' bang awn buli rapat hitangis natu' pa hadarat sin Allah. Sin amu in dusa natu' pa Tuhan ta Rabbul Alamin. Di' natu' pagkahalimatan in panasat kātu' hi Iblis. Di' natu' pagkasayuan in panasat kātu' sin saytan. Salugay sin tiyap-tiyap dayn kātu' awn pakabuhi' kusug iban kaya. Di' yan kitaniyu halihan sasatun sin Iblis alayhi la'nah. Sampay bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, riwayat dayn Shaykh Hasanul Basri, Hadithul hasan, ha kitab Sheikh Albani fi Sahihil Jami'. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لما أحبط الله إبليس عليه لعنة. Ha waktu sin Allah subhanahu wa ta'ala miyumu' diyusdus, hina' sin Allahu ta'ala Iblis alayhi la'na, namung siya. Namung hi Iblis alayhi la'na in agi niya, بعزتك يا رب. Ha kusug mu, agaw bugbug mu. Pagka in aku liyaanat mu na, diyusdus mu na, awn hipamin ku, awn hibayta' ku. Laung hi Iblis alayhi la'natullah, لا أفارق ابن آدم حتى تفارق روحه جسده. In agi Iblis alayhi la'na. Hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' ku laung niya halihan, di' ku butasan, di' ku bugtuan in anak apu' Adam sasatun sahingga mabutas in nyawa lihan dayn ha jasad niya. Sahingga mabutas in kabuhi' duun kaniya. Biya' da kita sin iyan salugay sin kabuhi' natu' asal di' kitaniyu undungan sasatun hi Iblis. Asal di' kitaniyu halihan sasatun niya. Hawnu masu di' natu' pagkasayuan magpakahinang tuwi' kitaniyu salla'. Sabab sin pag-iman natu' ini magtaas, magbaba'. Awn masul baba' na sadja agad di' na magtaas. Ini in kaagi Iblis hangkan kitaniyu di' magpakatangkis. Wayruun in taga panghati. Wayruun in tau awam. Wayruun in tau nag-iibadat iban sin way nag-iibadat. Asal kitaniyu sasatun Iblis, supaya makahinang kitaniyu dusa pa Tuhan. Adapun bisan sawpama kitaniyu nagdusa, in subay di' isab maig ha lawm bigi jantung natu', ha lawm pikilan natu', ha lawm pangatayan natu', in subay natu' ipagsusun pa hadarat sin Allah. Pagka bihadtu in bayta' Iblis, siyambag sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Sugpat sin hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, lagi' sin Allahu Ta'ala laung sin Nabi. Namung in Allahu Ta'ala, بعزتي وعظمتي, agaw bugbug ku ha kusug ku iban salaggu'-laggu' in Allah. لا أحجب توبة العبد ما لم يغرغر بها. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala hadith, laung sin Nabi, bayta' kana iyan sin Allahu Ta'ala, pagka bihadtu in pamung hi Iblis alayhi la'na, di' na kita halihan, di' na kita hundungan sasatun, siyambag sin Tuhan ta Rabbul Alamin. لا أحجب توبة العبد ما لم يغرغر بها. Di' ku da isab laung niya hundungan. Di' ku da isab halihan. Di' ku da isab laung niya tangkisan. Ha tatkala in ipun ku magsusun sa sin pardusahan niya, mangayu' siya kaampunan kāku', magtawbat siya kāku', bisan sahingga awn pa duun kabuhi' kaniya. Biya' kita iyan sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bima'na, salugay awn kabuhi' natu' in subay tiyap-tiyap dayn kātu', ayaw kita maniguru. Ayaw maniguru in tau nag-iibadat ha tau way nag-iibadat. Ayaw mang-underestimate in tau nangangadji' ha way nangangadji'. Sabab awn masul di' natu' kaingatan. Bisan pa kita' natu' in hambuuk manusiya' limabbaw in hinang maksiyat, ayaw natu' hibutang ha bigi jantung in siya yaun wayruun na chance. In siya yaun wayruun na chance niya, wala' natu' kaingatan. In pakaradjaan ini in subay tiyap-tiyap kātu' dumungdung marayaw. Sabab in agi hi Doktor Haidar Karni, amu in nakakari kātu'niyu, hafidhallahu ta'ala anhu. In agi niya, إذا رأيت شخصا يعصي الله فلا تحتقر. فإنك لا تدري من أقرب يوم القيامة أنت أم هو. Laung sin hambuuk Doktor Haidar Karni, amu in tagbaktul sin لا تحزن. In agi niya, إذا رأيت شخصا يعصي الله فلا تحتقر. Apabila awn kakitaan mu hambuuk tau, hambuuk manusiya', nagmaksiyat, nagmungkir pa Tuhan, limabbaw in hinang maksiyat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, فلا تحتقر. Ayaw mu siya hinaa. Ayaw mu siya underestimate. Ayaw mu siya iyanun bang biya' katu', "Uy, kamu yan tau narka'." Ayaw. Kita' mu in hinang niya maksiyat, magpamunu', magpanakaw, kaginisan. Ayaw nu siya hinaa. Ayaw nu siya baba'-babaa. Bang awn buli rapat, duwaahan mu bang man siya kahidayatan sin Allah. Ampa in kita dugaing. Bang kita makakita' tau naghinang maksiyat, iban pag-iyan bang man pagmulkaan na kaw sin Tuhan. Bukun bihan. Ampa nakita' mu naghinang maksiyat, in subay mu siya duwaahan, bang mayan siya dumayaw. Mayta'? In agi sin hambuuk duktur, فإنك لا تدري من أقرب يوم القيامة أنت أم هو. Sabab di' mu kaingatan, sabunnal tuud di' mu kaingatan bang hisiyu in masuuk pa adlaw akhirat, amu in sumuuk pa Allahu Ta'ala adlaw akhirat, ikaw atawa siya. Mayta', unu in sabab? Pila dayn katu' nag-iibadat himundung. Pila dayn katu' nangangadji' himundung. Sampay di' na magsambahayang. Adapun kita' mu in tau yaun naghinang maksiyat, limabay in hinang. Sampay nahinang tikduanan. Ha paghinang niya maksiyat, kahidayatan sin Allah. Nakapagtawbat, nagsusun sin pardu hasan, sampay nakapag-ibadat pa hadarat sin Allah. Ini hangkan kita, di' kita pa-underestimate-un hambuuk manusiya'. Adapun ya kaw isab di' mag-iibadat, di' na kaw magsambahayang, di' na kaw sumujud pa Tuhan, di' na kaw huminang sin diyaakan sin Tuhan, ayaw na kaw mangudju-ngudju atawa nag-iibadat. Ampa in problema katu', di' pa kita magsambahayang, di' pa kita mag-ibadat, mangudju-ngudju pa kita ha tau nag-iibadat. Ay, bang awn buli rapat in kamu way nag-iibadat, in subay pangindu' kunu' ba aku mabiya' kanila. Subay bihan in tiyap-tiyap dayn katu'. Adapun awn sabab in pagsusun sin pardusahan, awn siya sabab, biyadiin dagbus in pagsusun sin pardusahan. Hambuuk masa hi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Ha waktu hi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu nagkhalifa, awn dayn ha manga Arab dimatung dayn ha kagimbahan himarap mawn pa nila. Simambahayang ha masjid sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ampa namassa in hambuuk Arab yaun. Laung niya, اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك. Ini in biyasa niya. Ampa siya timaykud, pagguwa' na yapan si Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Laung Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, إن السرعة باللسان توبة الكذاب. Laung sin Ali bin Abi Talib, in pagtawbat amu in nag-us-us, in pagsusun, nag-us-us kaw, in dila mu hilabtik, in ikaw nangayu' kaampunan pa Tuhan, in yadtu laung tawbat sin manga tau putingan. وتوبتك تحتاج إلى توبة. In pagtawbat mu yan, in pagsusun mu yan, laung Ali bin Abi Talib, maglagi pa kaw tiranan bang biya' diin dagbus ka pagsusun mu. Laung sin Arab, "Ya Ali, biya' diin ka agi?" Laung Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, على الماضي الذنوب الندم. Bang kaw mabaya' matalbilang in ikaw nagtawbat, in ikaw nagsusun sin dusa mu, in subay in katan limabay dusa mu yadtu nakauna, ipagsusun mu pa hadarat sin Allah. Isusun mu pa hadarat sin Allah. Sampay imiyan hi Ali bin Abi Talib, bang awn buli rapat laung hi Ali. Bang awn buli rapat amu in hinang mu katan yadtu, kalaupahan mu. In subay di' na kaw huminang, di' kaw humisab, hisusun mu pa hadarat sin Allah, ampa mu itangis pa hadarat sin Tuhan. Ampa kamatauran dayn katu', di' kitaniyu magpakatangis. Makatangis sadja kitaniyu bang awn mawapat. Kalasahan mu, kakasihan mu, malawa' in alta' mu, maig in kauhan mu, maig in kasusuwakan mu, ampa kitaniyu tumangis. Adapun dusa natu', di' natu' agad hipagkatangis pa Tuhan. Mabilang ba pagsusun, in luha' natu' ini, in mata natu' ini, matugas misan sumujud, matugas misan tumu' in luha', sabab sin dusa nahinang natu' pa Tuhan. Ya kaw taymanghud ku agama Islam. Bang in tiyap-tiyap dayn katu' amu in magsusun na sin hinang natu' maksiyat. In bima'na kapagtawbatan amu in magtawbat kitaniyu sabunnal. Laung sin manga hukama. In hati sin manga hukama amu in manga tau mapantuk ha hukuman sara' sin Tuhan. In agi sin manga hukama, إنما تعرف توبة الرجل في أربعة أشياء. Sabunnal tuud laung niya. Sabunnal tuud in pangilahan, in pangindanan, in pangitaan. In sabunnal, in ikaw nagsusun sin pardusahan mu, upat klase, atawa kan in magtawbat kaw sabunnal. Muna, أن يمسك لسانه، أن يمسك لسانه من الفضول والغيبة والكذب. Laung sin manga hukama, upat klase pangindanan in ikaw sabunnal nagsusun sin pardusahan mu. In subay in dila' mu paggangan mu magkabtangan sin lug lama. Bang in kariasali mu nakauna, magbichara kaw sin lug lama. Hatta kala piyagsusunan mu na tuwan, igun mu na yadtu. والغيبة, iban hundungun mu in paglabtik sin dila' mu ha limut. Damikkiyan in pagputing, igan mu siya. Yadtu taymanghud ku ha agama Islam panagnaan ikaruwa. أن لا يرى لأحد في قلبه حسدا ولا عداوة. In subay wayruun kakitaan ha bigi jantung mu in iggil iban jangki. ولا عداوة, iban wayruun amu in maksud mu pa mangi' ay bima'na wayruun dayng ha manga huna-huna atawa hinang mu mangi' pat amu in yaangad ulat mu huminang kaw mangi'. Ha supaya di' kaw makawa' kuntara. Biya' kaw sin iyan, bang kaw nagtawbat na pa Tuhan, bang kaw nagsusun na sin pardusahan mu, andu' lanui in jangki mu. Kamatauran dayng katu' amun ini in mahunit. Hangkan da mayta' kitaun natu' ba in manga naghihinang kalaungan, awn masul nagahambuk sila. Adapun in kita naghinang sin kasabunnalan, mahunit kita nu mahambuk sabab mayta'. Sabab masi-masi timutubu' in iggil iban jangki ha lawm bigi jantung natu'. Ini in mahunit igun. In pag-ig ini subay natu' isujud pa Tuhan, in pagsusunan, ha supaya di' kaisaban. Ikatu niya, أن يفارق أصحاب السوء. In subay mu layuan, in subay mu butasan, in subay mu butasan, in manga tau naghihinang maksiyat. Biya' diin dagbus. In nakauna mag-iinum kaw alak. In nakauna naghihinang kaw maksiyat. Mamumunu' kaw. Magtatalang kaw, magtatatsi' kaw. Katan hinang maksiyat hinang mu. Bang yadtu kaw nagtawbat, bang kaw nagsusun na sin dusa mu, layui sila. Mayta', awn masul bisan pa kaw nag-iibadat, hatta kala namamagay pa kaw ha tau naghihinang maksiyat, awn masul kalaungan kaw. Biya' sin babai. Awn masul in babai, in kariasali tagna' di' magturung. In kariasali tagna' daran magkaun pa bar sawpama. Mag-agad magmaksiyat pa manga kabagayan. Hatta kala nagsusun sin pardusahan niya. Subay mu butasan in manga time, in manga bagay mu naghihinang langgal sara' pa Tuhan. Ha supaya kaingatan ini kaw nagsusun pardusahan mu. Walaupun in umasip way salla', in umasip kaw kanila way salla' bilang bagay, sa' ayaw kaw maglundang pa unu kakahinang nila. Mayta'? Awn hambuuk usug bata' ba'gu ha zaman Umar ibn al-Khattab. Dara aku niya maglanu' ha lawm sin masjid. Hatta kala dimatung in bagay. Biya' katu' dayn di malugay na wala' nakapagkita', malugay na wala' nakapagbanding. Dimatung in manga bagay niya, bang biya' katu' laung niya, "Brad, mawn kita, biya' malugay na kita, wala' nakapagbanding, wala' nakapag-isun-isun, nakapag-meeting-meeting bang makajari, agad kaw kamu'." Wayruun kaingatan sin bata' bang unu in maksud panghati niya at manga maygu'-maygu' sadja atawa bukun maksiyat. Pag-agad sin bata' kailu. Pagkita' niya yaun nagkakalang, yaun naghihinang maksiyat, piyunung in bata'-bata', in bata', in subul. Pagpunung kailu sin subul, piyagtambilingan sin manga iban niya. Yatud siya pa bay, wayruun panayu. Pag-atud kaniya, wayruun panayu. Pagbati' niya nagasubu siya, "Hawnu aku? Nahunu aku?" Laung sin maas niya, "Kabin subay mangasubu kaymu, anak, mayta' kaw?" piyunung. Laung niya, wala' ku kasayum, amura kuman in katumtuman ku. Nakalamugay aku pa hinang maksiyat ampa sa timangis. Way ra limugay nawapat in subul bata' ba'gu. Pagwapat kiyubul, wayruun pangati Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, pagkita' niya way na kiyalanwan in masjid. Naglawag in Amir al-Mu'minin. Hawnu na laung niya in bata' pagdaakun ku dayn di? Laung niya, ya kaw Amir al-Mu'minin, yadtu na muna kiyubul nawapat sin kahapun. Laung hi Umar ibn al-Khattab, nangliyu lakad kamu kāku'. Mayta' wala' niyu aku baytaan? Diyā madtu, ibanan pa kubul. Pagkadtu pa kubul, iyan hi Umar ibn al-Khattab. ولمن خاف, hisiyu-siyu in nagmabuga' pa Tuhan, awn duwa surga' niya. Bang siya nagsusun sin pardusahan niya, ampa siya nag-ibadat, tiyunay niya in kabuga' pa Tuhan. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Hisiyu-siyu in nagmabuga' pa Tuhan, tindug niya, sabab sin buga' niya, minig siya nagsusun sin pardusahan niya, awn duwa surga' niya. Allahu Akbar. Simambag in hambuuk bata' ba'gu ha lawm sin kubul, "يا أمير المؤمنين، ليس جنتان، بل جنان." Malaingkan laung niya kasurga'-surgaan in tiyagama kāku' sin Allah. Allahu Akbar. Ini in kaagi. Sabab sin pagsusun sin pardusahan nila. Yadtu, mayta' kita patangkisun? Sabab in pag-iman ta ini, maluhay kitaniyu maguyud. Maluhay kitaniyu mara, hangkan kaw palayuun ha manga tau naghinang maksiyat. In agi sin Nabi, لا تصاحب إلا مؤمن. Ayaw kaw dumamag lundang panun, ha magtitinggal sambahayang, manininggal sambahayang, naghinang sin maksiyat, naghinang sin kakupulan. Ayaw kaw tuud dumamag lundang panun kanila. In subay mu dahun maglundang panun, amu in ha dum iban sin adlaw, kapatumtuman kaw sin kabuga' pa hadarat sin Allah. Ikaupat niya, أن يكون مستعدا للموت، نادما مستغفرا لما سلف من ذنوبه، ومجتهدا على طاعة ربه. Ini ikaupat laung niya pangilahan sin awn pagsusun sin pardusahan niya. أن يكون مستعدا للموت. In subay kaawnan niya, sadja na siya umalup pa Tuhan. Sadja na siya umalup pa hadarat sin Allah. Amu in tangsuan siya kabuhi'. Subay siya sadja. Biya' diin pagsadja? Bamarahi na ba in kaingatan natu' kunu' kitaniyu matay? Wayruun makaingat sin kamatayan in kātu'niyu. Bang awn in manga yan trip nila saan. Bang sawpama kaingatan mu sin kamatay mu, mayta' di' pa kaw mag-usus huminang mag-ibadat pa Allahu Ta'ala? Atawa bang mu kaingatan in kamatay mu, mayta' kaw di' pa mag-usus? Lumawag kaw daan, bat kaw magkarayahan na. Sa' bima'na wala' natu' kaingatan. Adapun in kamatay bigla' sadja, hangkan kita papagsadyahun. Unu in pagsadya natu'? Pagsusuni in pardusahan mu pa hadarat sin Allah. Magdaratung in lahu'. Bang dumatung in lahu', ampa kitaniyu magsingsung. Laung mu kiyamat, ampa kitaniyu. Ini in panghimati kātu'niyu katan. Ha supaya in tiyap-tiyap dayn kātu' makapagsusun sin pardusahan niya. Unu, tumagad pa ba kitaniyu? In subay na kitaniyu yaun ha lawm kubul, ampa kitaniyu mangannal. Ya kaw taymanghud ku agama Islam. Salugay yaun in kabuhi' mu, tumtuma. Subay mu itangis pa hadarat sin pagsusunan mu in pardusahan mu. نادما مستغفرا, in subay kaw magsusun. Iban darun-daran in pag-istigfar mu. لما سلف من ذنوبه, amu in dusa mu nakauna. Pagsusuni tangisan pa hadarat sin Allah. ومجتهدا على طاعة ربه. Iban pag-ijtihad, pagtuyu' kaw, pag-sacrifice kaw, pagtuyu' kaw, pagtaat pa Tuhan. Bang in tuyu' mu naghinang kaw maksiyat nakauna, bisan in tungan dum, bisan in subu, bisan in malawm dum, agad mu ritugan bang man kaw makahinang maksiyat, subay labi biya' yadtu in pagtaat, pag-ibadat mu pa Tuhan. Bang kaw nagtawbat, bang kaw nagsusun sin dusa mu, subay mu labiun pagtaat pa hadarat sin Allah. Adapun ya kaw taymanghud ku agama Islam, in subay isab in tiyap-tiyap dayn kātu' nag-iibadat, ayaw natu' underestimate-un in taymanghud natu' sawkat siya naghihinang sin bukun marayaw. In Tuhan natu' Rabbul Alamin, Asal in kariasali natu' magkasa', magkalaw. Hangkan in subay tiyap-tiyap dayn kātu', bisan pa biyadiin hinang sin tau yaun, ayaw natu' sila underestimate-un. Hambuuk masa, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ha tafsir Ibn Kathir. Ha waktu dimatung in manga hawla, dayn hawla ahlus Sham. Pagdatung nila mawn, nag-asubu hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, "أين فلان ابن فلان؟" Bang biya' katu', hawnu in biya' usug yadtu amuin magkari, amuin nakura' sin kamu. Laung sin manga iban niya, "يا أمير المؤمنين، يتابع في هذا الشراب." Na laung niya, "Ya aku Amiral Mu'minin, miyagad na kailu nag-inum alak. Miyagad na nag-inum, nag-inang na sin maksiyat. Ampa laung niya makati kaw mabungis. Di' kami laung niya makatiyu'-tiyu' dugalan." Unu in hinang hi Umar ibn al-Khattab? Imiyan ba siya, pasarihan niyu na? Way. Sa' unu in agi Umar ibn al-Khattab, simulat in Amiral Mu'minin. Simulat kailu. Pagsulat niya, "أحمدك إليه، أحمدك إلي، أحمد الله إليك." Mamudji aku ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawn kaymu. الله لا إله إلا هو. Amin. Allah. Al-Khattab in Suratul Ghafir. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. Ampa imiyan hi Umar ibn al-Khattab, "ادعوا إلى أخيكم أن يقبل في قلبه." Duwaahi niyu in taymanghud niyu. Mura-murahan taymaun sin atay niya in pangatay niya in sulat ku yaun. Pagdatung madtu, simampay pa hambuuk usug. Pagsampay pa hambuuk usug, miyasa sin sulat Umar ibn al-Khattab. Pagkita' niya piyudji pa siya sin Umar, ha karna' sin Tuhan. Bang biya' katu' taymanghud. Ay, mu lupa in palsu kamu pa hadarat sin Allah. Sampay na kay in usug laung niya piyahalli' na aku ini. Sin bang ku di' hundungan hinang ku ini maksiyat, majuljana na aku adlaw akhirat. Sampay timu' in luha' sin hambuuk usug. Timu' in luha' iban pagtangis. Ampa na siyambag hi Umar ibn al-Khattab, imiyan siya, "يا أمير المؤمنين، وقد تبت الله." Nagtawbat na aku pa Tuhan. Ampa imiyan hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, "فاصنعوا ما صنعت." Hinangan niyu biya' sin hinang ku. Bang awn taymanghud niyu nalingap, awn taymanghud niyu nalupa, ayaw niyu pasari. Patumtumi niyu. Ampa kita bang di' na makaguwa' pa masjid in taymanghud natu' iban pag-iyan pasari niyu na mawn, asal da siya in pagmulkaan sin Tuhan. Napakain. Ay Umar, ampa in tau naghinang maksiyat, kaingatan mu nag-agama tagna'. Himundung subay mu katun ha lupun taymanghud, unu in sabab? Taymanghud mu di' na magguwa' pa masjid, bisita niyu pa bay. Taymanghud, unu in sabab? Unu in hangkan mayta' kaw di' na magguwa' pa masjid? Bukun natu' pasaran. Hak niya kātu'niyu in subay siya patumtuman. Ay kamu laung niya Umar ibn al-Khattab, ay kamu maraug sin saytan, amu in pasaran in taymanghud niyu. Sabab kita ini salugay kabuhi'. Asal kitaniyu di' makahundung sasatun hi Iblis alayhi la'na. Ini dayn ha manga dan. Biya' kita sin iyan in subay bang kita magsusun sin pardusahan ta, amu in matutud in pagsusun. Ampa yan katu' awn masul. Bang kikita' in kataw-taymanghuran nag-ibadat magsambahayang. Bang wayruun humundung, awn katu' masul ha guwa' hula'. In Saudi, in Dubai, katan taymanghud natu' OFW. Tabiya' da kuman. Makahangpu' mag-umrah. Makahangpu' mag-hajji. Pagpuas sin pag-umrah, pag-hajji, di' na magsambahayang. Ampa na tuud panuysuy. Nakahangpu' aku tuwan naghajji. Nakahangpu' aku nag-umrah. Bang kaw asubu na mayta' kaw di' magsambahayang. Na dugaing kahalan didtu iban sin di'. Biya' kaw sin imiyan in Tuhan sin Sambuwanga iban Tuhan sin Saudi dugaing. Bang kanda, biya' dagbus hinang natu' sadja pagturisan in Ka'bah. Biya' hinang natu' sadja pagpattaan. Wala' natu' biyutang marayaw pa bigi jantungan. Hangkan kaw nag-umrah, hangkan kaw nag-hajj. Sabab pagsusun mu sin pardusahan mu. Na mayta' di' na magsambahayang? Pag-uwi' dayn ha hula', di' na magsambahayang. Pag-uwi' dayn ha hula', ibalik dayn hinang. Biya' kaw sin imiyan, mamarahi na in tuwan ku ha Saudi, wayruun di ha Sambuwanga. Wayruun di ha Pilipinas. Kita' ba? Ha jaman sin hambuuk tabi' tabi'in. Hambuuk alim dakula'. Kisahan kita sin hambuuk kusug. Bang biya' diin in pagtawbat niya ha bukun bunnal, wayruun siya nagsusun sin pardusahan niya, sa' in pagsusun niya pa kitang tau sadja. Kissa sin hambuuk alim Ammar ibn Yasir. Ay, Mansur ibn Ammar. Sheikh Mansur ibn Ammar. Hambuuk dayn ha manga tabi' tabi'in. Kissa niya in hambuuk kusug. Amu in pagsusun sin pardusahan bukun matutuud. Limain mawn pa bay nila. Limain mawn pa kawman sin sila. Bang biya' di katu', in barangay mu San Roque, barangay mu Talun-Talun, Rihondo, limain mawn pa kawman nila. Paglain mawn, every waktu kikita' sin Sheikh Mansur, siya mag-imam ha masjid, kikita' niya miyamagad nagjamaa. Marayaw in pagjamaa, masha Allah. Way in subu, duun siya. Way in duhur, duun siya. Way in asar, duun siya. Wayruun in magrib, isya, duun da sa siya masambahayang. Ha waktu man limugay, wala' nakita' sin hambuuk sheikh. Wala' niya nakita'. Na inu-inu siya. Bang biya' katu', unu na ba in taymanghud natu', di' da magkakitaan di ha masjid, nakapakain na ba? Bisita niya pa bay. Kita' ba sin manga sheikh ta. Di' sa pagpasalan in jamaa. Bisita madtu. Pagkuku' na sin lawang in nakaukab babai. Pag-ukab sin babai, laung hi Sheikh Mansur, "Maray' na laung aku bukun ini in bay kariun ku." Laung sin babai, "Sheikh, amu na sa ini. Ayaun laung niya yama' kimukulang ha gitung." Pagkadtu, yungsit magtuy. Imu, yungsit magtuy in hambuuk alim Sheikh Mansur ibn Ammar. Unu in agi niya? قل لا إله إلا الله. Pamung kaw taymanghud sin la ilaha illallah. Subay biya' ini magbisita katu'. Pagkatab mu mawn pa bay, di' na agad makabangun, malamma na. Subay mu iyanun, قل لا إله إلا, pamung kaw sin la ilaha illallah. Ampa in katu' di' dugaing. Bang awn na mawn makaun, imiyan magtuy, "Uy na, pagpalasig kaw, kami sa ini in bagay-bagay mu. Pagpalasig kaw, at kitaniyu makapagbalik sin hinang natu' biya' sin tagna'." Imbis na tuwan da'wahan mu, imbis na patumtuman mu, sabab yaun na siya nag-agaw sin kabuhi' niya. Dugaing pa, di' sa ini kamu paat. Laung mu pagpalasig kaw, awn niya masuli isab manga anak, ama', pagpalasig na kaw. Aku sa ini in anak mu dayn ha abroad. Unu in paida? Unu in kalapyan, bang sawpama biya' ha yan pung, subay pagdatung mu ama', pamung kaw sin la ilaha illallah, ipalabtik mu in dila' niya. Sabab di' ta kaingatan, yaun siya, naja' sakaratal maut. Sakali in hambuuk usug, di' kailu makapamung. Kiyublaan hi Sheikh Mansur ibn Ammar. Laung hi Sheikh Mansur, "أين صلاتك؟ وأين صومك؟ وأين حجك؟ وأين تهجدك يا?" Laung sin hambuuk, "Sheikh, nakapakain in sambahayang mu? Nakapakay in puasa mu. Nakapakay in zakat mu. Katan amal ibadat mu. Nakapakay. Sambat mu, basag pa kaw magtahajjud. Nakapakay. Laung sin hambuuk usug, laung niya, Sheikh Mansur, waktu aku, laung niya, limain mari pa kawman niyu, kiyasaksian niyu in aku naghihinang marayaw. Wayruun in waktu bang bukun kitaniyu nag-uunung-unung ha masjid. Adapun Sheikh Mansur, baytaan ta kaw, pagpuas sin waktu Magrib iban Isya, muwi' aku mari pa bay, ampa ku tambul in lawang. Sakara aku masakit, manginduwaa aku pa Tuhan, "Ya Allah, pabalika in kusug ku biya' sin tagna'. Palasiga aku magbalik." Bang aku manginduwaa, taymaun sin Allah, masa aku Qur'an bang aku nasasakit. Bang aku piyalasig sin Allahu Ta'ala, magbalik na isab aku biya' sin hinang ku tagna'. Laung hi Sheikh Mansur, "Mayta' unu in hinang mu?" Laung, "In hinang ku, Sheikh Mansur, pagpuas sin Magrib iban Isya, tambulun ku in lawang. Tambulun ku in tandawan. Wayruun makakita' kāku' tuput in Allah, ampa aku kumawa' alak minum." La ilaha illallah. Ampa aku kumawa' alak minum. Ha bihaun yari mu aku kiyasakupan. Di' ku na agad ikabungat in dila' ku, di' na misan aku makapatung bang aku masa Qur'an. Di' na misan aku makabungat sin dila' ku mamung sin la ilaha illallah. Sampay miyatay na hambuuk usug. Wala' nakapagtawbat sin sabunnal. Wala' nakapagsusun sin pardusahan niya pa hadarat sin Allah. Kita ba? Tumagad pa ba kita Jumatu ini kātu'niyu? Timangis sin hambuuk sheikh. Timangis sin hambuuk sheikh. Hambuuk usug. Nakupas nu kamu nag-umrah ha guwa' hula'. Naghajji kamu nakaangpu'. Giyaus niyu magtawaf bisan pa isigpit in pasu', maglamugay kamu iban sin dugaing bangsa. In maksud niyu nagsusun kamu sin dusa niyu. Sa' pagbalik niyu, pag-ubus in maksud niyu mag-umrah iban maghajji, magbalik da kamu, di' da kamu magsambahayang. Pangasubu. Awn ba dusa pagsusun sin bihan? Mayta' aku makabichara? Pila in kasakupan ku didtu ha hula' Saudi? Pila in kataw-taymanghuran ta? In kari asali didtu ha Saudi, magturung. Pag-uwi' mari, igun in turung. Ya ku taymanghud ku agama Islam, in mahunit jumatu kaymu hambuuk usug ini. Pangasubu. Subay in tiyap-tiyap dayn katu' hibutang natu' ha bigi jantung natu'. In pagsusun, subay pagsusun. Ayaw kita tumagad. Kita' kaw isab dungug kaw sin hambuuk usug. Amu in landu' isab in pagtawbat niya sabunnal. Amu in nagtawbat sabunnal. Kissa Ibnul Qayyim Az-Zawji rahimahullahu ta'ala anhu, Tawba Ibnu Sillah. Ha waktu pagsamin niya, pagkita' niya sin lupa dagbus niya samin, puti' na in buhuk niya. Kunut na in bayhu' niya. Ampa siya imiyan, laung niya, "Ya kaw Tawba. Kanuman tagduwa tahun na kaw. Pila na ba in nahinang mu dusa di ha Tuhan, di ha dunya? Pila na ba in nahinang mu kasalaan pa Tuhan? Ay, buhuk mu puti' na." Di' na nagbichara in baran. Sampay itung niya in dusa niya. Bista in dusa niya, ha lawm sin kanuman tahun na siya labi duun ha dunya. Bista na in dusa niya, 25,600. Kaibanan riwayat, 25,800. Bista niya in dusa niya, ya Tawba Ibnu Sillah, humalup kaw pa Tuhan, nagdara kaw sin dusa di' na masaypuwa. Kumpas mu. Kita' niyu magkabista natu' ba in dusa natu'. Bang isab business, daran natu' biyabista in untung bang pila, sa' in dusa natu' di' magkabista. Di' na tuwa pagkananaman, awn masul laung mu, "Tuwan, aku ini, di' na aku, nagbago na aku, di' na aku mag-inum alak, di' na aku magpanakaw, di' na aku magzina." Sa' in pangasubu, magsambahayang kaw, di', wayruun, bukun bunnal in pagtawbat mu. Biya' sin hambuuk usug dimatung ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pagdatung sin hambuuk usug ha jaman sin Nabi, laung niya, "Ya Rasulullah, طهرني من الزنا, susiya aku dayn ha zina." Laung niya, "Mayta'?" "Awn," laung niya, "hambuuk babai sa'bu imulan similung mawn kāku'. Wala' ku," laung niya, "katahanan, nakahinang aku sin bukun amu. Miyari aku, ya Rasulullah, magpalanu' aku kaymu." Laung sin Nabi, "Balik man kaw." Pagdung hi Umar ibn al-Khattab imiyan, tiyatapuk na sin tuwan, mayta' biyukis niya, biyukisan niya pa. Piyatag balik sin Rasul. Pagtag balik sin Rasul iyan, تقيم الصلاة. Tindugan in sambahayang. Sabab in sambahayang tumtuma. Bang mu tindug in sambahayang, إن الحسنات يذهبن السيئات. Sabunnal in hinang karayawan, bang kaw matagi maghinang maksiyat, in tuyu' maghinang maksiyat, subay labi in tuyu' mu humibadat maghinang sumujud pa Tuhan. Ini in kaagi. Nagtawbat hambuuk sambahayang. Hangkan na bang kita nagtawbat, biya' kaw sapantun naghinang kaw bay, yaun na in dingding, yaun na in hag, sa' wayruun atup. Biya' tuud sapantun in tau magsusun sin parlusan ha bukun aturan. Di' na kaw magzina, di' na kaw mag-inum alak, di' na kaw magpanakaw, sa' di' na kaw magsambahayang, masi ra kaw nagmaksiyat pa hadarat sin Allah. Ha waktu hitawbat Ibnu Silla, laung sin manga murid niya. Ha waktu hitawbat Ibnu Silla, amu in diya namu' na. Diya namu' na hitawbat Ibnu Silla. Imiyan kailu in manga pangabay niya. يا توبة ادخل إلى الفردوس الأعلى، إلى جنة الفردوس الأعلى. Sud na kaw laung niya mawn pa kaampunan, pa Firdaus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita' mu, bang kita magtawbat sabunnal, in Tuhan ta Rabbul Alamin, wala' kitaniyu lipay, wala' kitaniyu ligap. Hangkan in biya' kamu, magpatumtum kaniyu. Awn hukuman, di' niyu matayma'. Awn hukuman, matayma' niyu, alhamdulillah. Di' niyu matayma', bukun datu kamu. In kami ini magbayta' sadja. Hangkan in kamu magdurungug. Wayruun isab patut niyu dumungug, alhari kamu guru. Sabab in kami magbayta' sadja. In tumayma', bang niyu tayma', alhamdulillah. Di' niyu taymaun, alhamdulillah. Sabab bukun kaw magtutungbas, Allah. Hangkan na di' aku taymanghud ku agama Islam. Kita' mu sin di' na masaypu' in pardusahan mu pa Tuhan. Ayaw kaw malawin angat ulat ha wayruun na chance mu. In tagi sin Tuhan ta Rabbul Alamin. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. In agi sin Tuhan ta Rabbul Alamin, pamungan ya Muhammad, ha manga ipun ku. Naluppas nila na in kabuhi' nila. Naluppas nila na in ginhawa-baran nila. Nakahinang na sila sin maksiyat pa Tuhan. Ayaw malawa', لا تقنطوا من رحمة الله. Ayaw malawa' in angat ulat nila pa Tuhan, di' sila ampunun sin Allah. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Sabunnal tuud in Tuhan ta Rabbul Alamin, ampunun niya in katan pardusahan. إنه هو الغفور الرحيم. In Allahu Ta'ala sangat mangangampun, iban bayng ulungun, bayng kasihun ha manga ipun niya. Awn hambuuk usug dimatung ha time hi Umar ibn Khattab. Pagdatung sin hambuuk usug, "Ya Umar, قتلت نفسا, nakabunu' aku hambuuk usug. فهل لي من توبة, awn pa ba ini kaampunan ku?" Laung hi Umar ibn Khattab, "اعمل ولا تيأس." Hinang kaw, ayaw malawa' in angat ulat mu pa Tuhan. Damikkiyan. Ini kissahan kitaniyu sin hambuuk usug. Biyadiin in pagsusun niya sin pardusahan niya pa Tuhan. Biyadiin. Hambuuk usug ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Dimatung kita' hi Umar ibn Khattab in bata' ba'gu. دخل عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم وهو يبكي. Simud hi Umar ibn Khattab mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pagsud niya mawn, laung sin Nabi, "ما يبكيك يا عمر?" Unu in kiyatangis mu? "يا رسول الله، الشاب بالباب قد أحرق فؤادي وهو يبكي." Laung niya, "Ya Rasulullah, yaun in bata' ba'gu," laung niya, "ha lawang. Sarta' nadapug na in pangatan niya iban pagtangis pagsusun niya sin dusa niya pa hadarat sin Allah." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "أدخله علي يا عمر." Pasura kunu' mari kāku' in bata' ba'gu yan. Pagsud sin bata' ba'gu, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ما يبكيك يا شاب؟ Ya kaw bata' ba'gu, unu in piyagtangisan mu? Unu in piyagkarukaan mu? Unu in piyagrindu-randaman mu? Laung sin bata' ba'gu, يا رسول الله، أبكتني ذنوب كثيرة، وخفت من جبان غضبان علي. Ya Rasulullah, piyatangis aku sin dusa ku sataud-taud. Ya Rasulullah, diyagpakan aku sin dusa sataud-taud. وخفت من جبان غضبان علي, iban mabuga' aku, pagmulkaan aku sin Tuhan. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, يا شاب، أشركت بالله؟ Ya kaw bata' ba'gu, nakapagshirik kaw pa Tuhan? Laung sin bata' ba'gu, لا, wayruun ya Rasulullah. هل قتلت نفسا بغير حق, unu nakabunu' kaw hambuuk ginhawa-baran, ha bukun kapatut? Laung sin bata' ba'gu, لا يا رسول الله, wayruun. Laung sin Nabi, إذن إن الله يغفر ذنبك ولو كان مثل السماوات السبع والأرضين السبع والجبال الرواسي. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang bihan in nahinang mu, wala' kaw nakapagshirik, wala' kaw nakabunu', hampunun pardusahan mu sin Allahu Ta'ala, bisan pa salimaggu', ولو كان مثل السماوات السبع والأرضين السبع والجبال الرواسي, bisan pa limabbaw, biya' laggu' pitung lapis langit, iban pitung lapis gumi, iban biya' sin manga būd patag, atawa biya' sin laggu' sin būd, ampunun da kaw sin Allah. Timang sin bata' ba'gu. Ampa siya imiyan, يا رسول الله، ذنبي أعظم. Ya Rasulullah, in pardusahan ku, labi pa in laggu' dayn ha pitung lapis langit iban gumi. Kiyublaan in Nabi, subhanallah. Laung sin Nabi, فما ذنبك, unu in dusa nahinang mu biya' laggu'? Laung niya, يا رسول الله، أنا أستحي منك. Masipug aku mamayta' sin dusa nahinang ku kaymu. Maluman aku mamayta' sin dusa nahinang ku kaymu. Laung sin Nabi, أخبرني عن ذنبك. Baytai aku sin dusa nahinang mu. Pagka in bata' ba'gu nagsusun sin dusa niya, bayta' niya ha Rasul. Laung niya, يا رسول الله، إني كنت رجلا نباشا أنبش القبور منذ 7 سنوات حتى ماتت جارية من بنات الأنصار، نبشت قبرها فأخرجت من كفنها ومضيت غير بعيد إذ غلب الشيطان على نفسي. Laung niya, يا رسول الله، إني كنت رجلا نباشا. In kaawnan ku, laung niya, ya Rasulullah, hambuuk aku dayn ha manga mangangali' sin kubul. أنبش القبور منذ 7 سنوات. In lugay ku, laung niya, magkali' kubul 7 tahun na. حتى ماتت جارية من بنات الأنصار. Sahingga, laung niya, nawapat in babai pilihan lingkatan dayn ha manga anak sin Ansar. نبشت قبرها, kiyali' ku, laung niya, in kubul niya. فأخرجت من كفنها, ampa ku siya giyuwa' ha lawm sin tabun niya. فمضيت غير بعيد, ampa ku biyutang ha bukun da isab malayu' ha rugu-rugu. إذ غلب الشيطان على نفسي, ha waktu man naraug in awal napsu ku sin saytan. فرجعت فجامعتها, biyalik ku siya, ampa ku zina patay-patayan. Subhanallah. Awn di' makatawakkal biya' ini. Naraug, nasasat sin saytan. Zina ku, laung niya, patay-patayan. إذ قامت جارية. Ha waktu man dihilan palugut sin Tuhan in babai, laung niya, ya Rasulullah. قالت, iyan aku, laung in agi sin babai. ويلك يا شاب، أما تستحي من ديان يوم الدين؟ Kabinsanaan kaymu, ya kaw bata' ba'gu. Di' kaw masipug pa Tuhan, amu in tagdapu sin agama, amu in tagsuku sin agama adlaw akhirat. ثم يضع الكرسي للقضاء. Ampa hibutang in lingkuran, hukumun in tiyap-tiyap dayn kātu'. ويأخذ المظلوم من الظالم. Ampa kawaun awn in tau naanyaya, ha tau nakaanyaya kaniya. Ampa imiyan in babai, يا شاب، تركتني عريانة في عسكر موتي، وأوقفتني جنبا بين يدي الله. Ya aku, laung niya, bata' ba'gu. Binin mu aku, laung niya. Binin mu aku ha lawm kabuhi' ku, biyubukisan. Inig mu in tampan sin awrat ku. وأوقفتني جنبا بين يدي الله. Ampa mu aku bininan junub, dakula' hadas, ha antara' gulamay sin Tuhan. Tiyuud sin Nabi sallallahu alayhi wasallam bata' ba'gu. Ampa imiyan Nabi sallallahu alayhi wasallam, يا فاسق، ما أحوجك إلى النار. Ya kaw, laung niya, baldusa. Maglagi pa kaw baga kaymu, pagtilak mu, pagdungul ku kaymu. Timangis in bata' ba'gu. Nagbalik in bata' ba'gu. Timangis pa Tuhan. Timangis in paldusahan niya pa hadarat sin Allah. Himangad kaylu, magpuas in kapatan dum. Magpuas in kapatan dum. Himangad pataas. Iban pag-iyan niya, يا رب إن كنت غفرت لي. Ya kaw Rabb, ya kaw Tuhan. Bang ikaw na mumangampun kāku'. Bang ikaw mangampun kāku'. فاعلم أن محمد وأصحابه. Ini Muhammad, kaingatan niya iban sin manga sahabat niya. فأرسل نارا, bang kaw magparatung baga kayu mari pa dunya. فأرسل نارا من السماء, bang kaw magparatung mari baga kayu dayn ha taas sin langit. فأحرقني, madapug aku. يا رب ونجني من عذاب الآخرة. Ya kaw laung niya Rabb, lapasa aku kabinsanaan ha lawm sin narka'. Lapasa aku kabinsanaan adlaw akhirat. Iban pagtangis sin bata' ba'gu. Magpakatangis ba kitaniyu sin dusa natu', magkahinang natu' pa Tuhan. Kapatan adlaw in bata' ba'gu pagtangis sin dusa nahinang pa hadarat sin Allah. Ampa kitaniyu ini makawak dusa tiyu'-tiyu', katawahun. Makawak dusa malaggu' in panuysuy. Bang umbul rapat itangis mu pa hadarat sin Allah. Sa' di' misan kitaniyu magpakatangis. Pila ra in katu' magpakawak dusa. Ha waktu man yadtu, in pangati sin bata' ba'gu di' na siya ampunun sin Tuhan. Way nagundug in pagtangis pa hadarat sin Allah sampay nimaug hi Jibril. Pagnaug hi Jibril, "Ya Muhammad, إن الله يقرئك السلام." In Allahu Ta'ala simalam kaymu. Simambag in Rasul, ampa imiyan hi Jibril, "يا محمد، أنت خلقت الخلق." In agi sin Tuhan, ya Muhammad, dayn kan Jibril, unu ikaw in nagpapanjari sin katan piyapanjari? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "بل الله خلقني وعليهم." Allahu Ta'ala in nagpapanjari kāku' iban sin katan. "يا محمد، أنت ترزقهم." Ikaw in magrijiki kanila. Laung sin Nabi, "بل الله رزقني وعليهم." Allahu Ta'ala in magrijiki kāku' iban sin katan. Ampa imiyan hi Jibril, "أنت تتوب على عبدي." Ikaw laung niya magtatayma' sin pagtawbat sin ipun sin Tuhan, laung niya, "لا. بل الله يتوب علي وعليهم." Allahu Ta'ala in magtatayma' sin tawbat sin aku iban sin katan. Ampa imiyan hi Jibril, "Ya Muhammad," yagin ali agi sin Allah. "يا محمد، تب على عبدي فإني تبت الآن." Ya kaw laung ya Muhammad, baytai in ipun ku bata' ba'gu yan, sabab sin pagkaruka niya, sabab sin pagsusun sin paldusahan niya. Tiyayma' ku in pagtawbat niya, in pagsusun niya sin paldusahan niya. Ampa in Nabi sallallahu alayhi wasallam kiyadtu in bata' ba'gu, "يا شاب، وقد تاب الله عليك." Tiyayma' na sin Allahu Ta'ala in pagsusun mu sin paldusahan mu. Walaupun masi ra in pagtangis sin bata' ba'gu sin dusa nahinang niya pa Tuhan. Sabab, dayn ha manga pangilahan sin dusa magkahinang natu', in bunnal pagsusun, in subay kitaniyu makatangis sin dusa magkahinang natu'. Ha? Dum iban sin adlaw, daran kitaniyu kawak dusa pa Tuhan. Ha lawm sin 24 jam, daran kitaniyu nakalanggal ha sara' sin Allah. Sa' di' masa kita magpakatangis. Makatangis pa kitaniyu bang malawa' in alta' natu', bang malawa' in kasuwakan natu', bang malawa' in kaugan natu'. Sa' dusa natu', di' natu' hikatangis pa Tuhan. Ha waktu nag-New Year, pila ra in katu' himulak Happy New Year. Makug kaw umulat, nagdurusa kaw pa Tuhan. Yan na isab magdaratung in Valentine's. Kakitaan mu na isab, di' mu na isab masilang in Muslim iban sin kafir. Sa' di' da kita nagpakatangi sin dusa natu'. Ya kamu taymanghud ku agama Islam, bisan pa biya' diin limabbaw in pardusahan natu', ayaw malawa' in pangandul natu' pa Tuhan ta Rabbul Alamin, in di' na kitaniyu ampunun in Allahu Ta'ala, ampunun kitaniyu sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Hadith dayn kan Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, rawahu Muslim. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Sabunnal tuud in Allah subhanahu wa ta'ala buklad in gulamay niya. Buklad in gulamay niya. ليتوب مسيء النهار, supaya taymaun in magtawbat in tau nakahinang dusa sin adlaw, abutan sin dum makapagtawbat siya. ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Buklad in gulamay sin Allahu Ta'ala sin adlaw, ha supaya makapagtawbat, taymaun in hinang niya maksiyat sin dum. حتى تطلع الشمس من مغربها, sahingga sumadlup in mataas sugad dayn ha magrib. Mura-murahan, bang man pagbarakatun in kabuhi' natu' di' na man ha dunya, luba-labi na adlaw akhirat. Awn sadja mabaya' ku insert, amuin tungud sin amuin pangadjian natu', amuin kita' niyu nagnasihat aku, nakajakit. Iban sin kabtangan amuin paningud-singud ha manga kafir, in yadtu manunjuk yadtu katan pa hinang ibadat sin manga kafir. Way pagtamung, wayruun sala' bang man di' kakitaan in awrat. Wayruun problema, humingat kaw mag-English, humingat kaw mag-Tagalog. Sa' in problema didtu, amuin create word, hihinang-hinang bichara sin manga kafir, amu yadtu in singuran natu'. Biya' na sin gimuwa' biya' pitmalu, in malupit hinang pitmalu, in idol hinang lodi. Create word sin manga kafir, sin manga Nasara, hangkan kita liyang. Damikkiyan hangkan aku yadtu nagjakit nagnasihat, bukun yadtu in maksud ku magnasihat. In maksud ku yadtu mamisita sadja. Walaupun sabab sin nag-request sila, sa' aku hinang. Sa' way ku na yadtu manga piyagturan, bat malisu' da isab aku magnasihat nagjajakit. Walaupun in yadtu Tuhan, in yadtu Tuhan, in manga comment niyu yadtu. Magsukul kami awn mag-comment. Supaya maukab in pangadjian namu', maukab in pikilan namu', jumawab sin pangasubu niyu. Way problema humingat mag-English, way problema sin mag-Facebook, bang mayan in Facebook hinang pakarayawan. In pag-cellphone bang man hinang pakarayawan. Damikkiyan pagtamung bang man di' kakitaan in awrat. In maksud didtu, amuin hinang nila ibadat, singuran natu', mura-murahan bang man pagbarakatun in kabuhi' natu' di' na man ha dunya, luba-labi na adlaw akhirat, bang awn kabtangan sin taymanghud niyu, awala' kamu kiyamuan atawa kan bukun maamu. In yadtu pagmaapan natu' ra kuman, damikkiyan bang awn kabtangan amuin malanab masawa, in yadtu tawpik sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan bang man papag-unung-unungun kitaniyu ha lawm sin surga' sin Allah, ha lawm rida niya. Damikkiyan makapaghambuk kitaniyu biya' sin amuin kapaghambuk natu' sin manga timataingug, ha wala' na kitaniyu nakapagbay harap, wala' na kitaniyu nakapagbay mata. Andu' hitukbal ku kaniyu in pagkasi-lasa ha pagdungug niyu, ha di' kamu sumuhun dumawhat pusaka' atawa kan ilmu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. وبالله التوفيق والهداية. سبحانك وبحمدك، نشهد أن لا إله، نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.